чашмои ҷодугарите зарди наймади гапде бадрашки ма бачия вол задам биё нигаке ҳаррӯз хати ҳаркасам ҳаррӯз да ҳар қичоқам пеш инстаграм да вақте у қармина ай уда нест ганда дунём рӯшан меша вақте да сторис механда дона ашки чашмот мереза реза борон дона дона каштани ғамоит набуд осон. агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро зиёд кардан мехоҳед дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбеҳ ё хароб кардан мехоҳед пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ соф савдо кӯмак мекунанд. доставка ба москва ва санкт петербург ва дигар шаҳрҳои русия. рақамҳо дар зери наво ва рӯи экран. салому алайкум подписчикои канали Меҳроб Про. бо дархости зиёди шумо ки ҳамарӯза дар комментарияҳо хоҳиш мекардем ки кадом репсаро имрӯз миёни мардум умуман дар Тоҷикистон машҳуртарин репер аст ва дар зинаи якум ё дуюм ё сеюм қарор доранд ва мо аз сомонаҳои интернетӣ дидем ва назарсанҷии миёни мардум низ гузарондем ва он маълумоте ки мо ба даст овардем инҷо мехоҳем ки ба саҳми якояки шумо расонида бошем. ва таърихи реп дар Тоҷикистон низ хеле реп ҷавон аст, ҳамагӣ 10-15 сол дорад. назар ба реп эстрадаву шашмақому фалак таърихи тӯлонӣ доранд, аммо дар давлатҳои Аврупо реп барвақттар пайдо шудааст ва аввалин маротиба репсароён дар Тоҷикистон солҳои 2006-2008 репҳои аввалини худро пешкаши мухлисону ҳаводорони реп карда буданд ки аз ҷониби давлат, аз ҷониби вазорати фарҳанг ин хуб пазируфта нашуд дар аввал, вале рафта рафта дар солҳои 2018, 2019 ва 2020 аллакай реп дар байни эстрада, фалак ва шашмақом низ мавқеи худро пайдо кард. яъне миёни мардум, миёни ҷавонон маҳбубияти худро касб кард ва имрӯз репро на танҳо ҷавонон, ҳатто дар чорабиниҳои ҳукуматӣ низ ҷой доданд ки репҳои ватандӯстона, репҳо барои ҷавонон низ пешниҳоди мухлисон гардонида шуд ва имрӯз имкониятҳое ки репсароёни мо доранд назар ба солҳои қаблӣ хеле беҳтар гардидааст. ва суоли асосӣ ин ки имрӯз кадом репсаро дар ҷои аввал меистад, яъне ки машҳуртарин репсаро айни замони дар соли 2020 аст ва аз рӯи назарсанҷиҳо, аз рӯи оне ки мо клипҳову видеоҳо ва репҳои реперистонро, ҳама репсароёнро дар сомонаҳои ютуб дидем ва аз комментарияҳо, аз андешаҳои худи мухлисон низ бармеояд ки имрӯз мавқеи Шон МС репсарои машҳур назар ба дигар репсароён хеле дар сатҳи боло аст ва ҳамагӣ репҳои ӯро гӯш мекунанд ва ба қавле ки маҳз репҳои Шон МС назар ба дигар репҳои репсароёни машҳури мо пурмазмун, пурмаънӣ ва мавзӯъҳои гуногуни доғи рӯз, яъне доғи ҷомеа ҳастанд. пештар буданд репсароёни машҳур бо номи доктор Энфил, Абада, Исмаил ва дигарон буданд, аммо мутаассифона дар бозори репи тоҷик онҳо натавонистанд ба рақобати шадид тоб биёранд ва даври худро гӯем ки гузарондаанд. яъне агар мо 5-10 сол пешро гирем, мо мегуфтем ки мастер Исмаил ва Абада машҳур буданд, аммо имрӯз мо наметавонем онҳоро ба Шон МС баробар кунем. яъне аз рӯи мушоҳидаҳои мо ки имрӯз дар ютуб тамошо мекунем, сермухлистарин репсаро дар Тоҷикистон ин рақами 1 Шон МС аст. ва суволи оне ки дар зинаи дуюм ки аст. агар мо 3-4 сол қаблро медидем, шояд бахи 84 дар ҷои дуюм мо қарор медодем, аммо имрӯз мебинем ки клипҳову репҳои бахи 84 назар ба 3-4 сол қабл кам пешниҳоди мухлисон карда мешаванд ва ҷонибдорони ӯ низ рӯз то рӯз кам шуда истодаанд ва мо наметавонем инҷо дар зинаи дуюм бахи 84-ро гузорем ва як репсарои ҷавон ки имрӯз
در حقیقت میان مردم مشهور و محبوب گردیده است. بیشتر جوانان او را رپ های را گوش میکنند، تماشا میکنند کلیپ های را و در سامانه یوتیوب اکثر رپ های او از 100-200 هزار و حتی تا 2.5 میلیون پرسموتر یعنی تماشابین دارند. این رست پرو رالیک می باشد و به اندیشه ما در جای دوم عین زمان رالی که با چندین رپ های خود از قبیل دانه دانه یک، دانه دانه دو، گل ارزانک و چند دویتی که با یک دو سراینده استرادا سرایید میان مردم محبوبیت پیدا کرد. مخصوصا با سراینده ها دویتی شب تویت با نعیم جان سید علی غریبی خوند، میان مردم محبوبیت پیدا کرد و امروز رالیک تمام سعی کوشش خود رو برای پیشرفت رپ تاجیک، برای پیشرفت هنر خود، برای مشهور شدن خود صرف کرده ایستاده است و ما تصمیم گرفتیم که در زینه دوم رالیک را شماریم و اطراف زینه سیوم اینجا اندیشه ها گوناگون بودن. بعضی مخلصان میگفتن بخ 84، بعضی مخلصان میگفتن بارون و بعضی دیگر نویک امسی رو میگفتن و ما فقط تکیه کردیم به مخلصان، به کامنتاری ها، به پرسموتری ویدیو یا کلیپ های یعنی رپریستا، رپ سرایان و امروز میبینیم که کلیپ های بارون تا اندازه مخلص بیشتر، تماشابین بیشتر دارند و شاید که تأثیری عبدالرزاق باشد که امروز کانال او مخلص بسیار پیدا کرد و از این خاطر در زینه سیوم ما تصمیم گرفتیم که بارون عین زمان قرار دارد و در زینه چهارم باشد ما میتوانیم بخش 84 رو جای دهیم، چون که با وجود اونه که امروزها پرسموتری ویدیوهای بخش 84 کم باشد اما میان مردم نام او شناخته است. زن و مرد، خرد و کلان همگی او را میدونند، میشناسند و اصلا سبک سرود سرایی یا رپ سرایی گویم بخش 84 این رپ تازه نیست، کلا از شان امسی و از نویک فرقیت دارد، ولی به هر حال ما نمیتونیم سرودخوانی او رو استرادا گویم و هم به ژانر رپ داخل کردن ممکن است و در زینه چهارم در سطر چهارم قرار دارند بخش 84 محض با همون سرود اولین رپ اولینی که در تای خانه ما دیگر نیستم و بعدا با شهرام ابوبکر یک دویت خونده بودم که میان مردم به نهایت مخلصان زیاد پیدا کرده بود و در زینه پنجم عین زمان میان جوانان رپ سرای دیگر جوان که نه تنها با رپ های عاشقانه بلکه با بتل های خود میان جوانان مشهور است، این نویک امسی می باشد که حتی چند روز قبل خود یک یا دو روز پیش خیزه اولاد 6 به 1 به بتل دعوت کردن و هنوز ما از نتیجه اون به شما چیزی گفتن نمیتوانیم که کی برد کی باخت و در زینه پنجم عین زمان قرار دارن نویک امسی و بعدا میروند دیگر رپ سرایانی که امروزها میان مخلصان شناخته هستند. این اندیشه سامانه ما این کانال مهراب پرو است. باوری دارم که اکثر شما با این اندیشه ما راضی هستید و نفرانی که راضی نیستند یا دیگر رپ سرایان را در زینه اول و دوم و سوم و چهارم و پنجم شمارن، مثلا رایدر، استیوپا، مستر آزیا، باز اسماعیل، ابادا، دیگر رپ سرایان هستند. می توانید اندیشه های خود را در کامنتاری ها نویسید
و از همین 5 رپسرایی که ما گفتیم در زینه اول شون ام سی، در زینه دوم رست پرو رالیک، در زینه سیوم برون، در زینه چهارم بخ 84 و در زینه پنجم نویک ام سی هستند. اگر شما بیشتر به کدام از اینها در کامنتری ها نویسید، لایک مونید، جانبداری کنید، ما آماده هستیم که در برنامه های بعدی درباره حیات و فعالیت و ایجادیات همین رپسرها یا طریق ویدیو خود او را دعوت کرده صحبت میکنیم، یا اینکه همین خیلی یک برنامه اگر تهیه میکنیم، آماده میکنیم، پیشنهادی شما میکنیم. و شما چی گفتنی ها، چی درخواست های داشته باشید در کامنتری ها به ما نویسید. ما کوشش میکنیم که درباره حیات و فعالیت ایجادیات رپسرایان تاجیک و شما معلومات دهیم. خیر تا برنامه های دیگر، تن صحت و پیروز باشید.